Shasira. Urarenze mani uri mu vyungu. Oya reka nta vyungu ubuzima bw'ubujumbura n'ubundi Watabukiye. Yo. Ureka. Afise ubwoba. muramba rero iyo nagira ubwoba bene narakimwe tuvugane tugire partage nyene partage ndazi yuko Benda kuraba cyane ndahari. ndazi yuko experience yawe ndaza gufasha abantu benshi Imana ifashe bari sawa ndatanga ntabwo tuzibiri nako sangize ivyo bintu uri mu vyunguka reka twaze tugire iganiro ca tuvugana sawa bakunzi ba Axa Vibes TV iteka ryawe iteka ryanje iteka ryacu ukwemera kuvyara ubuzima ndabamukije mwese aho muherereye akaba ari Ingabire Belle Chancel abasanzwe n'umukunzi akivi kuri Axa uyu munsi tukaba twaronse umutumire ndamwakiriye umutumire wacu ni kino kiganiro tugirane hama ndamuhaye umwanya kugira atwidondore aramutse n'abakunzi bacu bakunzi ba Axa Vibes TV nisaba murakomeye hama jewe amazina yanje ni Ingabire Loficarelle nkaba mba mu Kibenga nkaba ngira mpereze kuri Lumière ubundi actuellement muri stage merci kandi no kwiyakira karibu cyane merci namwe kuri uyu mwanya muduhaye jewe Carelle ndamuheruka muri secondaire twariganye agaciye imyaka myinshi tutabonana nibaza ko mu myaka yose ya université twari tumaze guhura nka gake none Carelle aho wabandanyije kuri Lumière mbega byari bimeze cyo kimwe nko muri secondaire mbega wabisanze cyo kimwe nko muri secondaire abantu ukuntu bari bameze abanyeshuri ukuntu baba bameze ubuzima bwabo nico kimwe nk'ubwo burya naje twabamo muri secondaire oya kampere kuri oya ko secondaire nibaza yuko turaronka umwanya wo kucrea amalia akomeye cyane gose ujya mwanya tumara nayo si mutoya kandi uradufasha cyane kubaka ikintu yitwa no kwita solidarité irenze par contre muri université urajanye mu maaffaire yawe uje kwiga ukitahira jewe ndashobora kwitanga ko exemple nka jewe uko nize muri secondaire ntitwashobora kubana tutazinanye n'ibikunda alors que ubunye muri université naragenda nkataha ntavugishije n'umwe ugasanga umwe wese ari mu gakwa kiwe agakwa kiwe cyangwa usanga hariyo abo mwajanyeyo aba ari bo muguma muvugana aba ari bo muguma mugendana ukazosanga ugiye nko muri groupe kuraba abantu njyana 20% uzimwo novuga rero yuko jewe uko navuye muri secondaire ngiye muri université byarahindutse cyane gose ndavyumva umwe wese ngo abari mu buzima bwiwe duhurira kw'ishuri juste ko kw'ishuri hama hanze ubundi afise ubuzima bwiwe turabona yuko muri université hari abajeune tuba turi abajeune mbega abajeune bose bo kuri université narizi baba bavuye mu mihingo itandukanye mbega bose baba bikomporta co kimwe tugiye kuraba neza nibaza yuko université aho ifitiye aho novuga ati ifitiye poa nziza ku buzima bwacu ni kwiyadapta ahantu hariho hose kuko usanga abantu bavuye mu mihingo itandukanye cyane gose si babandi nyene muba musanzwe ngo muzi nayo canke iki donc utegerezwa kwiyadapta gushasha kugira ngo ntukomeretse mugenzi wawe kugira ngo ntumurengere nanone kugira ngo ntube munsi yiwe donc mukagerageza guhuza niyo mpamvu rero vuga ati université irakwigisha kwiyadapta kabisa kuko abo imihingo itandukanye nyene imico si imwe ukuntu mwakoze si kumwe ukuntu mubayeho si kumwe donc nibaza yuko on se doit d'avoir un compromis duhurirako twese ndakumva cyane kwico nyene nari mvuze c'ukuntu tuba dutandukanye hari ababa bafise ingeso nziza hari ababa bafise ingeso mbi maybe hariyo n'umuntu agira ingeso mbi urumva atabyazi ko ari ingeso mbi bivanye n'iki mugabo ngerageze kujeneraliza ukuntu twumva abajeune b'iki gihe babavuga hariho na majorité abo numva
batuvuga nabi sinzi ko nawe aho ubaye ariko bimeze ariko jewe aho mbaye ubumengo turi plus muri sens négative gusumbya muri sens positive mbega wowe aho ubaye muri entourage yawe gusa ku ishuri muhira muri quartier cyangwa ahandi wowe ubwirira haramya abagenzi cyangwa abandi wowe ubona baba bameze cyane wowe ufite abagenzi bera gusa oya notangura kuri ku kajambo ka Gen Z barakunda kukatuvuga ko cyane gose hama rero je nanje muri jewe nasanze nadevelopye ikintu cuko banyise umugenzi ntavyemera kuko gerageje kuraba kuri bakategeza abagenzi donc iyi generation yacu bayivuga nabi cyane gose swat turi abantu batagira indero swat turi abantu bafyina umva aho kantu ko kandi atari bose kandi atari bose mukada kubwire des fois ils ont raison kuko tugiye kurabisha amaso yacu amaso ivyo atwereka turabona cyane gose yuko uko abavyeyi bameze kera siko twebwe tumeze ubundi twebwe twaradevelopye akantu ko kwicara bwima ko kubona yuko atatu dukeneye bitwizanira bize ngahanye dusange bikoze umva dushikire mu byuzi ntaco duha amaboko kandi rero nibaze yuko turi très exposé novuga d'abord kubera ko no kwita internet irateye imbere cyane gose internet ubunye cyangwa ibintu novuga IA cyangwa AI ibintu byaje vraiment kutwafirisa kutugira nyene abantu atacu twumva twohereza amaboko devoir ChatGPT akarekare kose uvumenga yene non pana jewe tukibagira yuko abavyeyi bacu baje mu masiber papa bakarondera twebwe ubunye akana abavyeyi sinzi ko mugangira abagenzi baje bamaze kwibyagira n'abavyeyi bose batubwira hageze kukamenya ingene baje kwishuri ko twebwe twaragenda hariya anye ngo tukava hariya bitukiri imisozi ngo tugashika ngo tukigira kwibuji ngo hariyo n'abakubwira ati jewe nigira kwishuri ngo navyigira ngo aho nyene ariko twebwe ukaraba kandi kumuravyo kubitse ngo n'ababeje ngo page 5 ariko twebwe ukaraba hariyo amatara hari iki ariko hariyo n'abadubura hariyo n'abo vyanga iki hari akantu waruvuze k'amarezo sosiyo iki nako nyene ndagashigikiye urumva ubunye amarezo sosiyo arabadevelope kandi rimwe na rimwe ifo yuko novyitwa tubajo mugabo hari igihe usanga ayo marezo sosiyo tuyakoresha nabi mbega ku bwawe n'izihe ngaruka nziza z'amarezo sosiyo mugabo si n'izihe ngaruka mbi z'amarezo sosiyo urakoze no gushaka nziza nabi kuko hose irimo vraiment hose irimo nziza d'abord kubanza gushimira Imana kweri kuko cyane baza ko nakakana kavirigire Imana yagashizemo akakano k'amarezo sosiyo kuko tugiye kuraba abavyeyi sinzi ko namwe barababwira ariko jewe abantu bankurira simbuka abavyeyi gusa abantu bankurira barakunze kumbwira cyane gose yuko twebwe abagenzi turafise génération yacu donc irafise la chance yo kugira internet développée kuko bobo urumva kuri abo internet ntaniyo turetse yuko ngira ngo ego yoba yari ihari gusa urumva ntiyari kwidevelope nk'ubu kivuye dire ubu dufise amachance menshi dufise novuga utuyira twinshi utuyira twinshi dufise ahantu henshi ho kurondera dufise ahantu henshi ho kwakirisa ama potentiel canke ibintu intellectuel bidufasha mu buzima ariko siko tubikoresha niho rero yacahaza ya kote mbi y'amarezo sosiyo rezo sosiyo iraho ni ukuri ndakubwire jewe bamega nkoresha kw'isomeni noguza inkoko noguza inkoko nkaba umuntu akomeye muko urumva isoko wamube ko ndabuto mu mutwe niyugururiye muga nyine sindavyase kwa amaheyeri ko naje ndayaraba ariko mbega nico coca kikudefinisa nico coca citwa pastor yawe niyo ca yitwa temps libre yawe gusa hari ibintu byinshi je vraiment ndakubwire amarezo sosiyo mu ibintu byinshi byinshi
vyiza na bibi iyo rero ugize ndakunda ry'ama algoritme atuma ibintu ukunze kuraba ari byo bice kumara kugarukana tufate uraravye akantu tufate nk'akaga se biblique uragakunze ushize ko like nibi kuri flash sensory ariko uraravye vlog urashize ko like bikurikira byose ibintu nivyo baguma bakunze na vlog nivyo biguma bikuzanira no kuri sida vyanse ni ufise umwanya uvuga ati ubonye vema j'ai du temps à tuer urashobora kuja ukaraba urashobora gutembereza umutwe urashobora gusanga uri kuraba iyo vlog y'ibintu vyo guteka urigiye agakoseti uri kuraba iyo vlog urabonye nk'akantu nk'agakasehole keza ukagatisa akazi keza kabisa byose biratwigisha mugabo no ni kuraba mbega umutwe wanje canke mind yanje tuko ndayitumbereza kuki tuko ndayitumbereza cyane cyane ku majambo yo baravuga ku bintu bitagira mvura canke hari ico ndiko ndagira hari ico ngabiza jewe niho rero ofite nibaza yuko kugira uboneka ari mbi canke ari nziza uraba ku muntu wari we wese kuri umwe wese twaje tujeneraliza ngo urumva ngo vyose ngo gukurayo ucaye ngo kugumizayo oya ni kuraba kuri umwe wese nimba koko iyo réseaux sociaux hari iki kiramufasha haraye kiramufasha gutera gushikana kandi cyane cyane nibaza yuko bivana n'ingene tuba turiko turazikoresha kubera yuko hariyo abazikoresha pour s'enrichir apana byose ko kugira atumwanya vraiment hari igihe navyo bishiki nkumva umengo ntaco kumva uramaze kumva uri muri leta kumva umengo ntaco uwo kwimarira woguma ngaho kuri telefone uraba video ugacika ikijuru neza mugabo hari n'undi mwanya uba wumva umengo reka ngira akantu gashasha reka kandi umva byose umva umengo twarabironse ngaho wonya biri ngaho mu biro yacu mugabo bikavana n'ingene turiko turabikoresha hama sinzi ikindi kintu ukuntu ubunya ama réseaux sociaux n'abantu ingene bashaka beaucoup plus kuyakoresha umengo bashaka kuyakoresha pour kwidivertisa pa muri sens nabo nyene ngo yo kutransuiza ngo turondere ibikini biki par exemple reka ndaguhe nka exemple baje hari abantu bamaze kumbwira hari n'abandi bamaze kumva babivuga ngo chaîne yacu ya Vibe TV ngo nizotera imbere ngo tuvuga ngo ibintu biri spirituel ngo tuvuga ngo ibintu muri sens yuko tuvuga ibintu biri kugira sivuge ku murongo urumva ibintu byiza ibintu bihite ku muntu ngira cabona ku yandi mashene baza bavuga ibihinya baza bavuga inkuru zabanaka mbega nawe we niko wowe utwibaza cyane jewe gerageje kuraba nibaza yuko ahubwo rero ngiye gutangura kubasengera kuko ndakeneye cyane rwose yuko iyi platform ejo canke hirya y'ejo yoba platform y'abantu baza bashinga intaye batemwanya ko hariho ikintu wavuze hari ikintu umutumire yavuze kikamuhindura kuko twese ego turakunze kwidivertisa muga ninda kugiye ni divertissement kuko uri kurumviriza amapropo ya Karere uri kurumviriza amapropo ya Chancel wari uyazi narazayituzi iyi platform nibaza yuko nukuri n'abandi wabashikiye bafashe gusenga kuko ntacananiye Imana dusengera ama platform nkaya anye atera imbere kuko urumva ni ikintu kiza ku none iyo ama platform atobahaye tukaguma muri tukaguma muri izansa ku bagoretse no bagira ngo muri entertainment tugumetse kunuko umva ibintu eko turaronsa ama information nukuri turinjije ibintu muri twebwe mugabo mbega ivyo twinjije biriko bidufasha biriko bidushikana kuki hari ico wigiyemo si vya bindi tuzogenda kugera mu myaka iri imbere tuvuga ati iyo menya iyo ndavyiyumvira kare none rero ndabasavye bakunzi ba Axa Vibe TV tugerageze iyo ni intombozi y'ubujuju ntitwemereye yuko izoza mu myaka yaciye imbere kuko nimba kufise umwanya no kwita temps libre nimba ufise gerageza urabe benjihe ndabiki nimba ukunda ukuntu Chancel avuga basi bigire nka motivation uzovuga ati reka numvirize nk'akajwi ka Chancel
imana ntizobura ahantu igufatira iguha ka information yakeneye kuko n'ukuri kw'imana si kukubesha ntizogusanga muri zirya nsaku ngo ikubwire ngo yo wemeze ukuntu ukoya hari ahantu izogusanga kandi izogusanga ahantu heza hari ibintu baza gukorera imbere yawe kugira ngo yimanifeste none rero karibu vrema karibu uhe mugenzi wawe ahe mugenzi wiwe kugira ngo dufashe novuga ngo dufashe urwaruka bagenzi bacu kugira ico twakefisa muri twebwe. Merci cyane ngiye ko ngaho nyene hari abantu ndondera mugabo n'abandi sinzi ko abandi ari kubera ari ngaha sinzi ko ari kubera sinzi ariko hari abantu ndondera surtout abajeune wowe baratinya kamera sinzi icyo kintu nama ndakibaza ni kubera ari kuri Axia ni kubera ari hehe yani bene naragiye cyane rwose muri ko hari ndimo bafashije gutahura yuko ubwoba ni sentiment ushobora kwirukana ubwoba ni ikintu utegereza kwirukana mu buzima bwacu kuko ntacyo kiza kidufasha la crainte ni ikintu mananje dafite kuzi kiragufija d'abord urabafije hama rero kumva yuko cya kintu kiri muri wowe udashobora kugiserura rero nibaza yuko jamais dire jamais siko banza ugerageze ego twese dufise talent zimwe dufise amadan amwe mugabo banza ugerageze wumvirize jena sindakoresha ubwoba vrema ntangwe kuza ndabutsinda simvuze yuko bwaheze ntangwe kuza ndabutsinda ubunye aho umuntu yanyegereye yambwiye ati ntabwo bwoba bwoza kudefinisa wewe wabwo definisa ubwoba bwawe bwerekeye ubuko uri hejuru yabo bwerekeye ubuko ni wowe ubukontorora si bwo ubukontorora nasanze rero n'ikintu uratangura rimwe ibindi byose wamaze kuronka akita akamoto pasi ko kugira ngo ubwirukanye yego arakoze cyane kahere kumotiva n'abandi karibu kugira dutange amatemanyage kugira twerekane ibyo dukora maybe ntibyofasha bose mugabo ndazi ntihazobura umuntu umwe ubundi tugeze ku ababone dika ndazi mwabo bose ntihazobura umuntu n'umwe ashobora kuba kutaba n'umujene mugashobora kuba n'umuntu hagira ico bimufashije ndamushimiye kandi umutumire wacu kuba yemeye kuza akampuye umwanya nibutsa ko turi kuri Axia Vibes TV iteka ryawe iteka ryanje iteka ryacu kwemera kubyara ubuzima iki kiganiro kikaba kiri mu rukurikirane rw'ibiganiro kubu keza kazoza kiteka mbega gakahera muri kazoza kawe hariyo abantu wese turafise amaheve tureke amaheve tuvuga ngo amaheve ngo ari plus fou kubera igihe tumego iyo bimengo ari à long terme mbega hari indoto za kazoza woba ego d'abord navuze akantu ka amaheve nyene arenze nukuri rêver tant que bigikunda rêver kuko ukazoplaça ama expectations yawe ukazoyaplaça hejuru cane gose niho uzoguma ufise inguvu zo gukora kugira uzoshikire hamwe kure none rêver mana yanje rote vraiment hama jewe ku marêve yanje novuga yuko d'abord nta n'igihe kinini giheze ndiko ndabona yuko umenga amaheve yanje ari réduit à zéro kubera ko ndiko ndaraba situation y'igihugu tubayemo situation ya jewe uko mbayeho narabona umenga c'est perdu d'avance sishobora kugerageza tukabona umenga ibinye tuko turacamwo iyi ndabagize ukuri ni phase tuko turacamwo ni phase sivyo bizotudetermina igihugu cyose sivyo bizotugira ndazi sivyo bizotugira ngo ibinyene ngo turiko turabamo ni ibinyene natwe tuzobamo umengo genre nta machance nta twira turahari turozo abashone cyane niwo tukunze kubona nanje sitababeshi ikintu cyo kuja hanze tubona umenga niyo point de chapatoire dufise muganda kubwira nukuri je ne juge personne je ne jette pas la pierre kubera ko nanje we narigize kuja muri iyo phase yo kubona umenga
umva ntegerezwa kuja hanze ngiheza urabizi muntu dutegereza kugenda ugiheza ahantu hose twumvise waragenda ahantu hose ubonye waragenda ugasanga umutima wacu n'ubwenge bwacu twabishyize muri ivyo kandi hariyo n'abandi bantu bariko barahoketa kuba bataciye bagira ko batangura ishure canke baja donc en attendant yuko zo hanze bikunda hari abahoketa kuba bataciye batangura ishure kubera kurumva unye hariyo umwaka watakaye kandi umwaka si muke umwaka si muke donc rero twashize umutwe n'amaso yacu just twabishize ku bintu vyo kuja hanze fine nukuri ubironse genda mugabo ntibikwicire ubuzima wari ufise ngaha ntibikwicire indoto wari ufise ngaha kuko ngaha nyine ndakubwiye naho nyene harafise sindayita ama point de chapatoire muga ndayite amadebauche donc inzira nyinshi zirahari zo gushika kucushaka nibashi ko turabona batera imbere nibashi ko turabona bashika kuco bashaka nibashi ko turabona koko amaheve yabo bakayariza kubera iki hariyo ndayite gute hariho umwanya bicaye bariyumvira nk'imbega ko ni iki ushobora ni iki ushobora kwitezamo imbere ngaha ni iki ushobora kubyazamo umusaruro ngaha kuko ngaha mu Burundi nibyo ndababwira turahiriwe cyane rwose turahiriwe ndahura na chancelier mu barabara nkamuyambira Imana nayo ndagukumbuye urumva tugasubira tugahana ama contact tukadiyanira ntisava urakomeye twebukana kera hama nkako tugatera inkuru ugasanga mbwiye ngo hako karenda kubwiye cyangwa tunarindi batukwereka urabe ugasanga utwo tuntu turafashije je gutera imbere ugasanga uyu nyine wambereye ikiraro muga kubera iki ndamusanze ngaha mu Burundi ari ngaha mu Burundi twahuriye mu barabara none rero ntitubone yuko ko vyansiye kuja hanze canke ku bintu uriko uriyumvira ntitubone umenga yuko ngo vyaraheze canke vyarapfuye hariyo inzira yawe iteguye hari inzira yawe Imana yateguye twari nayemeje kumucokoza chancel inzira z'Imana ziranye igihombe inzira z'Imana ziranye igihombe rero cyo kuvugira ngira ko ndabaha n'agapassage ko muri Bible ahantu hariho umupfakazi yaguma yansista ku mucamanza umucamanza yari mugabo yaramuciye urubanza rwiwe kubera iki yaguma azadodura aguma kugumiza ko ncira urubanza aramubuza amahoro nawe rero umubuza amahoro isi yose hariya vyansi subirwa ruke hahandi usanga vyarasubiye gukunda gumiza ko rero ntubona umenga vyahetse turabana decourage n'ingoga uragerageza rimwe bikanga ugaca wumva umengo ntiwosubira hahandi kugerageza kandi umengo nta iyo esprit yo kwansista kandi yo kugumizako uwo mengo turafise arakoze cyane Karere vraiment turakwiye abakinire bandi benshi baza kuduha iyo motivation hari abajene benshi kuri Axe banyotewe iyo motivation maybe batayibwirwa aho bari maybe batayibwirwa n'abavyeyi maybe badafise abagenzi beza boyibabwira ariko atravers ikiganiro bashobora kuharonyera inzira juste pour montrer yuko ikiganiro gishobora kubera amwanya yo guhinduka kuwundi par ton témoignage par ton expérience cyangwa ikindi kintu cyose Karere nkuko nabivuze iki kiganiro kiri mu rukurikirane rw'ibiganiro k'ubukeza kazoza kiteka turabona abajene ingene tubayeho muri iki gihe hari abagendera mu ngeso nziza hari abagendera mu ngeso mbi ariko twabonye ko benshi badukangiriza nk'abagendera mu ngeso mbi hari abatiha iteka kwiteka hariho bivanye n'ingene wikomporta wewe bivanye n'ingene wikomporta mu kibano uri wenyene cyangwa wikomporta envers abandi mbega nka wewe uri umukristo bishitse ukaronka aka kazi turiko turagira kubera yuko hari umujere yaduze akakubwira ati jewe ntuzomparirize ngo sinarondeye nararondeye ariko ugaca usanga hari arakubwira ati les gens m'ont jugé kubera yuko iki kintu nagikoze ubwo agasanga yagikoze kubera iki rero hari mwubwo buzi nyene turondera turahura n'abantu bameze ego certes turahura n'abantu bameze neza kandi Imana
imana ibahezagire vraiment abo bantu babona ama potentiel mu bajene bakabaha ama opportunité yo kuza kwiyahishisa sans rien demander ndatitwe kibi mugabo aussi urumva bose ntibera hariho aho on doit payer le prix kandi ukayipeya muri sens mbi reka ndabivuge mbega wowe en tant qu'umukristo en tant qu'umuntu ashaka kwihiteka ni igiki uhanura abajene baca muri iyo nzira kuko hariyo abasokomba muri ibyo wowe akavuga ati jewe vraiment nta kundi akumva ati kuri yose baratubwiye ngo tugende ngo turondere aragiye ararondera kandi azakubwira ati je nararondeye nararose ariko muri iyo esprit yo kwakoraje abandi kuba kurondera muri ibyo wowe mugabo kuba mu bintu biduhesha iteka woba n'igiki wobatumira n'igiki wobabwira kwanza bidugije ibindi bintu byinshi muri cyo biradutse kabisa kuko tugiye kuraba neza ubu unye novuga ati ubuzi buragoye kuronka tuvuze rero ngo buragoye kuronka ni hamwe haca haza mbega nokaronka gute uwibaza rero ngo mbega nokaronka gute ntugire ngo réponse iminsi yose ngo yiha izoba ica mu nzira nziza donc turi un peu forcé à faire ce qu'on ne veut pas kugira ngo dushike kuri bya bindi dushaka ntushobora kuba urumva ntushobora kuba udafise agahorvenu uvuga ati akanda kikorako donc umuntu rero aguhaye novuga iyo occasion umenga uyiretse bana yanje uzoba uhwereye umenga uzoba ubaye si nawe nyine ncume nguri yagirije ati nta kintu nakoze jewe kandi ukamengo ni opportunité ari ngaho ucumengo wayiretse ucumenga wasinye alors que twibuke yuko chaque chose irafise conséquence yacu siko iminsi yose ikintu cyacu cyose uzokora kirafise conséquence iba nziza iba mbi muri bible niho havuga ngo novuzi trompe pas ngo imana yacu ngo ntisinishwa n'ibintu nk'ibyo ni uzorekota icyo uzoba wasemye urumva rero nimba mu buzima bwacu dukeneye gusema ibintu nk'ibyo ntugire ngo bizijane donc rero no gutumirira kumva yuko wewe nk'umuntu azi ubwenge nk'umuntu yize nk'umuntu hari icyo yishikanije kuko no kuba warahejeje secondaire uri umuntu adasanzwe uri umuntu akomeye kuko si bose baronka iyo chance kuba rero wayihejeje nuko n'ibindi biri imbere birahari donc rero ntidusubire ubwoba ndusubire nukuri no bivuga tukicambaye umubiri dushikirwa n'amatentationage dushikirwa n'amadeceptionage amadeception yotuma twidekuraje ndabikwemereye n'ibidekuraje ariko ndaguhaye akanya gato cuhaguruka ubwo nyene uvuga ati ntibikunda ngume nicaye ngume ryame ntibikunda subira uhaguruke nababwiye dodora hariya mpaka hugurutse mugabo ntugende mu vyo guforsa ko guforsa niyo nzira mbi twe turavuga usanga uciye mu bintu novuga bitaguhesha icubahiro uragiye hariya anye baraguhaye akazi biciye mu nzira itari nziza mbega uwo muntu akaguhaye niho vyashika mu gashwara niho vyashika ntube ugitanga bimwe novuga bibi bibaza ko bizogenda gute uzogusubiza inyuma azogukura azogenda kwitwara ngo hariyo concentre twarasi niho rero novuga yuko nukuri Imana ishimwe cyane rwose Imana ishimwe hariyo abajene nzivema bavuga ati no bavuga oyaha asa bavuga ati sinshobora je ndatsika ivyanje bihari nimba aho nye barinze barasabye nuko atarahaje nimba naho arahaje nzoharonka aruko narinze guca muri ivyo ubunya hariyo abantu benshi urumva ngo bazizana amahera ya kugira ngo muhe ngo ndakwakaza kanama kandi usanga ukorera ko kazisha umusha uzonaronka uzoza no gukompensa ibyo ya mahera wagiye none rero ndabatumiye vraiment nukuri abakristo abamisulman abari bo bose abantu bose bari bakurikirana Action Vibes TV twese turafise Imana twemera twese Imana twizeye niyo Mana nyene izobikora kandi umunsi izobikora nukuri je vous promets izoza ihanagura ry'amarira yose wagize ntawe ujya katamugoye twemere tubabara ubuonyesha twemere tubabara ubuonye kuko tuzoshika aho tuma turyohewe gusa aho twicuza aho nako twiyumvira amadecision twafashe tukiri Imana barabaye hafi kabisa. Arakoze cyane Karera ariko navuze ko ngo ntaba ari iby'uwawe ibiki
ufite abantu benshi numva hari igihe tugomba umengo ikintu turakibonye umengo kiraje kandi ukavuga ati ukamengo nico ca nyuma nta kindi kintu kizoza ukavuga ati ntacihambiriye ko ngaha kikasiga byose nyene uzomumengo ntiweseye aho nanje ndamaze kugira experience yuko ikintu vraiment si c'est pour toi nta muntu numwe akwaka umugisha wawe umugisha kite destine uri ngaho kandi ico nibwira nuko ndakunda iryo jambo rivuga yuko Imana yatwemereye imigisha ariko uvuga ati ngo nzoguha imigisha ngo mbe ngo ndaguhindure ngo n'umugisha je misi yose chaque fois mbyutse namangira ku experience naho byoshika ntibagira gusenga ariko nkabyuka nkabona ndacahera nkabona ndi muzima ndavuga ati nta mpamvu biza kunshikira umunsi wose biba byiza biba bibi uno munsi nza kurondera nta masindoro ariko kuba nabyutse sera nuko Imana ifise umugambi kuri jewe kuko yaba Imana nayo iradukunda nibaza yuko ntibishaka yuko twosufra n'ibiki c'est-à-dire yuko si il a permis yuko uno munsi uba ukiri muzima si il a permis yuko uno munsi ubyuka c'est-à-dire yuko hari ikintu certainement iguteguriye maybe si uno munsi maybe c'est sinahirya yejo umugabo ajo hama watubwiye kuri umukristo nanje ndi umukristo hama ejo twarinjiye mu gihe kiranda c'ikarema mbega ikarema hari ico ryoba risigura kuri wewe ikibazo kiri très délicat kandi kiraryoshe cane rwose kiraryoshe cane rwose kubera ko ikarema igiye gutanga no kuri sikera sinobabesha n'ubu vuba ngira nka imyaka 2 igeze ngiye gutahura yuko igihe kiranda c'ikarema n'igihe koko kidufasha kwibuka uwadupfiriye ku musaraba mbega ivyo yaheje vyose kugira ngo aze kudupfira twebwe tutari tunabikwiye n'igiki ugiye rero uraraba shomemo ya Karem niho uheza ugatahura ko urukundo rw'Imana rurarenze rurengeye ama expectations yacu rurengeye ivyo twiyumvira twebwe none rero iki gihe kiranda c'ikarema ni gusigara turiyumvira mbega ko yemeye kuva kubera twebwe ni igiki twebwe aho turiko turakora ese turiko turatukisha urupfu rw'Imana urupfu rwa Yesu Kristo kubera twebwe ese ubuzima bwacu buradefinisa ryazoka ryiwe buradefinisa kwa kubaho kwiwe buradefinisa ya kuko yaravuze ati Yesu yaravuze ati muzokora nk'ivyo nakoze mbere munarushinze mbega ivyo uriko urakora gute mbere gute n'umwanya wo kwikesura cane rwose ku buzima two turamena nk'umukristo nk'abakristo ni umwanya wo kwikesura cane rwose ubuzima two turamena nk'abantu bamenye Imana kuko hajyanye kwitwa umukristo no kwamenya Imana kuba rero twaramenye Imana hari ijambo rivuga ati simwe mwantoye nije nabitoye kandi yatwitoreye ikagukura mu bandi kagutororoka yene gatora wewe n'ubuntu twarose ku Mana none rero nibaza yuko igihe cyane c'ikarema ubu unyevye Imana ko yafashije nkaronka iyo revelation ukuri ikomeze bana naje kugira ngo aya makesi yose kurumva afite ibibazo byinshi kuri Karema ibibazo byinshi ibane naje zirantinyisho inyereke kuko yuko iri kumwe naje aho yama iyo revelation yuko Karema ari igihe ceranda kirenze kidufasha kwibuka koko yuko urupfu rw'Imana ku buzima bwacu ni ikintu gikomeye twarose ni kado ni gift irengeye ibintu byose dushobora kuronka mu buzima bwacu arakoze cyane naje Karem sinzi ngira iyo uyu mwaka iriko irambera un peu spécial kubera yuko Imana nyene nanje ndayiyumviriye numva umengo nyene yarenze en fait twege turagenda turabantu ngaho turescuza amapeshe yacu mama ngo turabantu ngo twambaye imibiri ariko Imana malgré ivyo vyose ibyo twaba dukora irongeye ikaduha akanya iragashize ngaho onya turaronsa akanya ko gusubira kwirotantisa nk'uko bivuze umengo iyo momo iri delika hari igihe ubigira umengo nibishobisho nyene wumvise umengo nibishobisho mugabo umengo ntuzo bishobora kuko abana jenga ndamaze kugira nk'ama experience yo mu makarema heze nyihati bon pour ce carême ngira ngiriki
iminsi ya mbere buri show uba wumva umengo esprit zose zirahari ntibugere hagati tangura kumva umengo iki mugabo quand tu vis pleinement ukamedita ukagira iki ukabivuze ukamedita bya bindi byose Imana nyene yakoze bya bindi umva twese dufite ama experience amwe mugabo hariyo insisiyo yuko hariyo ikintu Imana yakoze mu buzima bw'umuntu ukiyumvira ati mbega umuntu yakoze ikintu gusa kubera yuko uramaze kubona hari igihe umugenzi agurikana hari igihe umugenzi agusororera rimwe kabiri gatatu nawe hakagera igihe ntabwo kubwira umusubize ukumva umengo ati nanjye vraiment uno munsi vraiment reka nanje ndamusorore urumva rero ugaca wiyumvira iyo Mana irenze ibintu yakubwiriye ibintu byari kuja kuri wewe yemeye byose arabipota ku bwawe ikindi ati qu'est-ce que je dois faire ugaca usanga rero n'Imana ibintu dusaba si ibintu birenze ugaca usanga ni ibintu bitoye donc c'est un temps kwisuzuma wowe nyene kwisuzuma ibyo ukora ntitwiblame ku byo twakoze ku makosa twakoze ku mapeshe twakoze n'aka karyo nyene Imana iduhaye ko kwirepentisa mu gukora ubukorwa bw'urukundo mu kumedita genre umwanya wo gukura umwanya wo kumedita sur ce que Jésus a fait ku byo byose yatwitangiye turanifurije abamizima amafungo meza kugira Imana ibane nabo yego hama imbere yuko dusozera nibaza yuko wogira ikintu ubwiye abajene badukurikirana kuri Axe kuri byose twavuze abajene baba mu bintu bidahishike bitabaho iteka bitabahisha icubahiro abajene bagenda kudodora anye bikanka abajene atakuraje bagifise yo kurondera batiyumvira ivyo twavuze yuko kazoza bagategura mu kuntu ariko babaho ubu abajene ivyo bintu byose atashobora kugira ugire ikintu basigiye je ndakunda cyane Bible kuko ukuri irambera example sasa rero muri ujya mwanya wa nyuma wa Yesu wo gupfa nako ujya mwanya baza kumutora yagiye arasenga arabwira Imana nukuri niba bikunda igikombe kindengane urumva akaba meme na Yesu yari yarengewe n'ibigira bimushikira none rero Yesu yari umwana w'Imana natwe turi abana b'Imana Yesu we yasenga minsi yose yaragiye arabwira Imana ngo igikombe kindengane murumva byo iyo camurengana gashati tuba twarabaye sofi none rero no batumirira cyane gose kumva yuko ibi muri ko muracamo ibi turiko turacamo kuko kuba benshi ashewe muri mwenye naragira aho ndira nkafata mushwari nkahanagura mugabo ndashimira Imana cyane gose yanyigishije gucampaguruka nkahagurukira mu izina ryayo none rero ndimubwira ubwoba ibyo muri muracamo byose ni forme yo kubategura kuko hariyo ibintu byinshi tumaze no ku myaka yacu hari ibintu byinshi tumaze gucamwo dusubiye ku gicamwo kitadukira ubwandu bwandu kitadutembagaza nk'ubwandu none rero notanga exemple ya iraba gasaha yambaye murakabona kari keza kugira gahingurwe dufate off na action kugira bihingurwe ni processus ndende kuko ndakubwira gifasha cyane rwose bakiguha off ucanye mu ntoki bakitora ni ikintu kiri moshi bisa nabi vraiment kibishe ariko ujya mwanya bayikora bakayicisha mu muriro bakayiha design bashaka bakaca bayitereka mu kabitini urarengana ukikabona gutya kararenze amakaya kana uba wibagiye ukuntu bagatoye ndabona nanabibona nawe rero emera Imana iguhe forme ushaka emera ube ndafite gute ube construit cyane Imana iguhe design ishaka kuko iyo design ukazomara kuja muri vitrine ukazomara gusohoka uvuye muri processus de transformation uzoshika weklata urumva uzigenda bivuga muganye deja étincelance iri kuri wewe gendana nawe none rero ntusubire ubwo menya yuko binagushikiye ushire mu mutwe yuko hariho umwanya wawe
kandi uwo mwanya wawe uzoza uguhanagura ayo marira yose, uzoza uguhanagura ya madeception yose, uzoza uguhanagurira ya mibabaro yose, kuko hariyo n'imibabaro idukuriramo bituma amadepression yawe azofudika kubera iki umunezero wawe uzobuje kandi uzobuje mu mwanya wawe. None rero tureke kubaho umenga twofekinga, tukonyere gufekinga kubona abandi twone tubasha kumahezo turabona hariya ari exemple jewe ngashiye ko statut ndabanza ndiyumvira amajambo shaka mbega hagezweho tukubonye kano kagezweho ndakoresha amahezo sinyambesha ndakoresha amahezo mugabo twumve yuko ajya amahezo si yatudefinise bijya tubona sivyo bitudefinise kandi ntubona umenga bijya ujya karabango nawe nivyo ushaka kuba hari ivy'iwawe kandi ivy'iwawe bizoza biryohera umutima wawe uzora bikina atari ciwawe no kwega kiryoherwa rero twige kubaho ubuzima bwacu, twige kubaho ubuzima Imana dushaka kuko hajya ndababwira turafise ama expectation turafise ivyo dushaka twebwe ngo ndababwira ishaka ry'Imana ryamariza ari byoroshye irengezi wacu Jérémie 29:11 ma projet mari dufitiye na ma projet de paix non de malheur. None rero twizere kuri ayo ma projet Imana dufitiye hama ndanabatekera n'akajambo ka Psaume 23 L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. De rien, de rien, nana kimwe ukazobona rero ikintu ukibuze nuko atazoba ari iwawe. Je ne manquerai de rien. Ni jewe nyene jewe ikintu kibuze ntikizoba ari icawe, hari iwawe kirengeye ivyo yumvira byose. Yego nyatsa ndabatekera. Arakoze cyane umutumire wacu, ndamushimiye ku mwanya yampaye kuba kati naho yatiye avuga ati reka tugende turabe ivyo dukora. Ndagushimiye cyane ku mwanya waduhaye, ndagushimiye kuri uyu mwanya wa partage, ndizeye ko bigiye kuba ku bantu benshi. Ndashimiye abakunzi ba Action Vibes TV mwese mwadukurikiranye, abadushigikira by'ukuri, abadufasha gupartaja n'umirira n'abandi kugira mu bikore. Wowe peut-être yuko urakabonye umengo nikakwenteresheje ariko mugenzi wawe ko mwenterese, rero tugire partage, mudushigikire mwese mu kugira j'aime, mwandari mukurikirana ibiganiro bica kuri Action Vibes TV. Yari Ingabire Belle Chancel kumwe na Ingabire Lohikarene. Murakoze.